Chwng puilano Kaitorno hambai ma rio. Bo chwngno tini jora kaham swnamwi rikha. Sapung sal kolokma kati paima yagulo o sanja jorao chwng siklarok Kaitorni kokthai kok bai kupulung wngna bagwi chwng kuthumwi mankha. Bo chwngno panda naithok khe swnamwi rikha. Aboni bagwi Kaitorno paiphlaiya hambai. Tei siklarokno bo ang hambai ma yapharo. Norok samung tongphano, porijaknairok tongphano, thwngjaknai omo hai tongphano, haiphano norok Kaitorno jora rikha. Kaitorni kok bai tornani loknani muchungma norok aro tongo, abono ang nukha. Aboni bagwi phadi, chwng tinini simi kwtal khe Kaitorni kokno swrwnglaimao thanglaianw. Kwtal omo haino wngnai, question tongnai tei answer tongnai. Kaitorno chwng sai mannani hwnkha khe swngmung bai khe teibo chwng aboni kok phirokmung bai buji sugwi mananw. Obo norokni bagwi poito o tornani bagwi, loknani bagwi belai nangsugo. Norok Kaitorno sai mansugwino, buji sugwino yachak sokdi. Bono kaham khe sai manmani bisingtwi se norokni poito bo kwrak khe bachaui tongnani, sakki kaham riui tongmanani. Tini o kwbangma poito khlainairokno kwbangma boyos wngjak borok phano Kaitor sabo tamo kaham khe sai manya. Tamni hinba borok ekta jorao o sep kaham manyani bagwi. Phiyaba norokni le amo hai sajaknai kwrwi, norokni le tongo sep kaham. Aboni bagwi tinini simi a Kaitor sabo tamo sai manna bagwi swngmung baino chwng aboni kok phirokmung bai khe Kaitorni kok bai kupulung wnglaianw. Ang poito khlaio, norok puilani simi paithak jora kwrwngwi tongnai. Chini elembak tongkhe khuluk laianw. Norok Bible yago twinani obbas ma khlainai. Kaitorni kok bai tornani loknani bagwi belai kheno nangsugo o elembak. Tinini swngmung hwnkhe, "Who is the first and best of beings?" Sabo jottoni slai puila tei jottoni slai kaham kuk? O swngmung baino chwng tini o Kaitorni kok bai kupulung wnglaianw. Chwng omo hai swngjakha hwnkhe chini uansukmungo chini mind o tamo phai? Chwng hinwi mano, o borok se jottoni slai puila, bo se best wngkhana hwnwi. Tamni hinba bo hai kaham thwngwi mannai tei kebo phano kwrwi. Bono ani hero. Omo hai chini uansukmung phai mano, bono wngkha jottoni slai best tei puila wngkhana o football khelwar, o cricket khelwar, eba khe acting khlainai. Chwng chini jottoni slai naithokjakmani, jottoni slai kaham kuk o mokol bai nukmani, o manwino chwng uansugwi mano, obono wngkhana puila tei obono jottoni slai kaham kuk hinwi. Jora jora o chwng o swngcharni manwirokno twi phano obono puila tei obono kaham kuk hinwi chwng uansugwi mano. Abo simi ya, chwng sak sakno bo kung chugwi tongwi mano. Angno jottoni slai sijak wngkhana, angno jottoni slai kaham tei angno jottoni slai puila, omo hai chini uansukmung phai mano. Phiyaba swngcharni kunu manwi phano perfect ya. Swngcharni kunu manwi phano puila o kwrwi tei swngcharni kunu borok phano kaham kwrwi. Kwthar elembakno nai naikhe chini o uansukmung bai belai kheno pherlaijak nugo. Elembak tongkha khe khulukdi. Isaiah chapter 44, verse 6. Aro tamo sa himale, "Thus says the Lord, the King of Israel and his Redeemer." Kaitor sao, Israelni bugra, Israelni bugra tei bono phiyoknai Subraiyung hai hwnwi sao, "The Lord of hosts," senarokni Kaitor, sengkrakrokni Kaitor bo, bo tamo sa, "I am the first and I am the last." Angno puila tei angno paithak. "Besides me, there is no God." Ani ganao ang bai bachajak tei ani slai kuchugo tei kunu Kaitor kwrwi hwnwi sao. Kaitor khoroksa se. Tei o Kaitorno jottoni slai puila tei jottoni slai paithago bo hwnwi sao. Chini Kaitor wngkha unlimited. Bono chwng uansugwi buji pai manya, bo puilao bo tongo, paithago bo tongo. Swngchar chengya sini swkangno bo tongo. Swngchar paimani yagulo bo, bo tongnai. Aboni bagwi, who is the first and best of beings? Abo wngkha God, our God, the King of Israel and his Redeemer. Israelrokni bugra tei borokno phiyoknai tei Lord of hosts. Bo wngkha chini Kaitor. Chini Kaitor simi se jotoni slai puila. Tamni bagwi puila hwnmale o swngcharni kunu manwi chengjakya sini swkang, snamjakya sini swkang, exist o phaiya sini swkangno chini Kaitor tongo, mol brum brumni simi mol brum brum jora, everlasting God hino bonono. Aboni bagwi norok saimandi, norok bo bahai Kaitorno khulumwi tong, bo Kaitorno khulumwi tong, tamo Kaitorno khulumwi tong, boba o swngcharni hero rok hai deba, o swngcharni actor rok hai de wngwi tongkha, ahaiya. Bo wngkha perfect Kaitor. Bono kosol tei kebo phan kwrwi, bo saichung se Kaitor hwnwi sao. There is no God. Chwng teibo thanglainai. Psalms chapter 8 verse 1. Oro swijak tongo, "O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth, who have set your glory above the heavens." Oro chwng nugo, o Subraiyung, chini Subraiyung, nini mung o swngcharo bisik se chwngsacha. Nokharok slai kuchugo nini chwngsachano songsaka hwnwi sao. Excellent hwnwi sao, chomotkar Kaitorni bumung o swngchar ha gwnangwi. Boni mung simi se chwngsacha wngthai. Boni mung simi se o swngchar ha gwnangwi chwngsacha wngwi kupulung wngthai. Nokharokni slai kuchugo boni bumungno songsaka hwnwi sao. Nokharokni slai kuchugo boni chwngsachano songsaka hwnwi sao. Bo simi se jotoni slai kuchukni kuchugo. O nokhayung, hayungni slaibo kuchukni kuchugo. Tabuk uansukdi, chwng je Kaitorno khulumwi tongo, bo se jotoni slai puila odhikaro. Srishtirokni slaibo kuchukni kuchugo. Bo snamjak manwirogo khopjakya, bo se joto manwi snamo. Heavens and earth, bebakno snamnaisa bo se. Aboni bagwino bo simino puila tei bo simino paithak hwnwi sao. "I am the Alpha and Omega" hwnwi sao. Angno Alpha tei Omega hwnwi sao, angno yaphang, angno buchuk hwnwi sao. Abo wngkha chini Kaitor, abo wngkha chini Probhu Jisu Khristo, nwng bonono khulumo. Teibo chwng nugo Psalms 96 verse 4. "For the Lord is great and greatly to be praised." Oro chwng nugo, tamni hinba Subraiyung wngkha kotor tei belai kheno kotor lobjaknani bagwi. "He is to be feared above all gods." Bono simi se joto mwtairokni slai kirijakthai tei bono joto mwtairokni slai kuchukni kuchugo. Bono mwtairokni slai borom bo khlaijakthai hwnwi sao. Aboni maneno chwng je Kaitorno khulumwi tongo, obo o swngcharni mwtairok. Dormo khlai tongnai, bororok khulumwi tongnai, a ha bai tangjak, uansukjak, kwbangma borok wngthung, manwi wngthung, aboni berao bo khopjakya. Aboni kuchukni kuchugo, jotono slai kirima singsa bo bono, jotono slai kuchukni kuchugo borom rijak thai bo bono, tei jotoni slai kuchukni kuchugo tongnai Kaitorni Kaitor bo bono. Chwng omo hai Kaitorno khulumwi tongo. Aboni bagwi norok o swngcharni ringmung singmung bai norok poriwi tongo. Tabuk porimani, simani, nukmani hai khe o Kaitorni kok bai bo norok siwi nugwi tonna langnai. Norokno o mothani thinang wngwi bachana nangnai. Kaitorni kok bai se norok tordi, lokdi, Bible no logi twinani swrwngdi. Mankha khe je jaga thang, school o phano thangdi, Bible logi twi tongdi. Nogo Bible poridi. Kaitorni kokno se puila jora rwdi. Kaitorni bagwi se bebak nukhung sutimung rogo jora mankha khe thangdi, yak ta kardi. Kaitorni bagwi, Kaitorni kokno swrwngna nangnai, tonna nangnai, lokna nangnai. Jora belai kaham ya. Aboni bagwi chwng oro nugo. Chini Kaitor wngkha jotono slai kotor. Bo jotono slai kuchukni kuchugo, bo simi se lobjaknani joggo. Arono Psalms 97 verse 9. "For you, Lord, are most high above all the earth. You are exalted far above all gods." O Kaitor, o Subraiyung, ningno ha sakani kuchuk kuk, are most high above all the earth. O swngcharni se jotono slai kuchukni kuchugo. "You are exalted far above all gods." Ningno bebak mwtairokni slai kuchugo hwnwi sao. Unnoti kuchukni kuchugo bo tongo. Aboni bagwi swngcharni kunu mwtairokno, swngcharni kunu montrorokno, khulumwi tongmani bororokno, ongthung miracle samung khlai phunugo, hai phano kirinani mungsa phano kwrwi, tamni hinba chini Kaitor le joto mwtairokni, swngcharni joto things tongmani, bororok khulumwi tongmani aboni sakani sakao hwnwi sao. Nini kirithai Kaitoro simi se. Mwtai hamyarokno, Montro sontro no chwng mungsa phano kirithai kwrwi. Aboni bai chini Kaitor jotno khlai kuchukni kuchugo. Ang paithak phasingo no phai sok paikha. Pori phiyano 1 Samuel chapter 2 verse 2. No one is holy like the Lord. Kaitor hai kwthar kebo phano kwrwi. For there is none besides. Bo hai khoroksa phano kwrwi. Nor is there any rock like our God. Kaitor hai holong kwrak, Kaitor hai mwthangnai tei kebo khoroksa phano kwrwi. Aboni bagwi there is no God. Kaitor le khoroksa se. Chwng o Kaitorno khulumwi tongo. O Kaitor jotono le kwtharni kwtharo hwnwi sao. Boni slai tei kwthar kebo kwrwi. Aboni bagwi to bo God. Aboni bagwi to bo Lord. Boni ganao tei kebo phanse kwrwi hwnwi sao. For there is none besides you, nor is there any rock like our God. Kaitorno kosol, Kaitorno sujaknai kunu manwi o swngcharo kwrwi. Aboni bagwi chwng kunu borokno, kunu manwino Kaitor bai sui manya. Tamni hwnba Kaitor le khoroksa se, Kaitor simi se, saisung se bo perfect. Phari, chwng o Kaitorno no tini khulumlai tonglaio. O Kaitor bo sak sakno revelation, bo sak sakno prokash khainani bagwi Jisu Khristoni bisingtwi bo chwngno phunukha. Jisu Khristono sinimani bai, bono poito khlaimani bai, bono khulummani bai ang o Kaitorno no khulumjakmani klainai. Aboni bagwi norok siklarokni belai khe nango Kaitorni kok. Norok omo hai kheno kwrwngwi tordi, longdi, obo ang naio. Phari, tini o chwng wngthung, Kaitor norokno hamari khlaithun. Amen. Phainai o chwng swrwnglainai next question. What is the chief end of man? Bororokni kuchuk kukni naharmung tamo? O kokthai kok bai chwng haino hai bwskango swrwnglaiyano. Ang norokno koinai, norok mankha hwnkhe diary o swinarwkdi, note khlainarwkdi. Kaitor norokno hamari khlaithun. Amen.